Dasar lu goblok. Pan, ada series baru. Apa? Namanya 10 aja sih. 10. Anjing dikentutin. Oke, sama para penonton Kalisa Boy. Kemarin kalau nanti gua masukin footage. Kalau misalnya Fathia Izzati terkenal dengan 21 accent. 21 accent. Transparency. Can you speak in a British accent? Lebih usah. Lebih older. Settle sempre. Satu sumpah. Okay, right now in this video we would like. The things go skrak. Gini, Fathia Izzati kan terkenal dengan 21 accent-nya gitu kan videonya. Itu viral sekitar tahun 2013an kalau bisa dia. Si goblok emang tolol. Gak jelas emang kalau bikin konten di kamar hotel gak ada yang jelas. Anyway, Fathia Izzati terkenal dengan 21 aksennya ya kan. Nah, ini gue sama Panda pengen mencoba bukan aksen karena kita nggak jago secara Minum anjing. linguistik, iya nggak? Tapi baru lu ngisi nih. Udah, ayo sini. Gua mau mati. 10 cara atau nggak 10 tipe orang batuk. Ya, Ya, oke. bener banget. Episode pertama kita bikin 10 cara orang batuk. Tapi jangan gue semua. Ya kan 5 gimana? Banyak banget. Gue cuma bisa 2. Ya udah, 2. Batuk pertama. Batuk BPJS. Sini dong. Jangan. Oh, gini. Ini kan beda, masa sini sama. Lo nggak boleh ketawa, tapi ini airnya di mulut lo. Butuhin. Minum, taruh di mulut lo. Nggak boleh ketawa. Yang pertama adalah batuk BPJS. Batuknya gini. Gue lebih ke enak bukan gue kan bisa ketawa. Ini gak mau. Mana Panda? Gimana sih dia? Itu aja di episode 1. Itu di episode pertama. Berarti masih ada 9 batuk lagi. Kita tunggu sampai episode ke-10 baru itu tuntas. Jadi nanti kalau misalnya lo ada yang bisa bikin kolasenya, ya tinggal dibikin aja. Hanu sudah nonton, bye-bye.